me tell you when. I'm gonna put the And line we're on. live. What? Okay, We're live. okay. איידער איך וועל אָנהייבן, וועל איך זאָגן אַ פּאָר ווערטער. Before I begin, I will say a few words. Welcome to the fifth annual commemoration of the Yahrzeit of Shalom Aleichem, presented by the Yiddish Winkel in Houston. Shalom Aleichem wrote the original book that Fiddler on the Roof was based on. He was so loved by the Jewish people that when he died, over 100,000 people came to his funeral. The Yiddish Winkel meets weekly, and we read and discuss and translate our wonderful Yiddish literature. The Yiddish Winkel also supports our book fair and film festival, bringing Yiddish writers and films to our E ERJCC. A few years ago, Marilyn Hassett from the JCC approached me and asked if it was true that in his will, Shalom Aleichem asked his readers not to mourn him on his yahrzeit, but instead to read his writing. And that is how we started this tradition. We want to thank Marilyn Hassett for her encouragement and help in this project. We also want to remember Frida Weiner, who was the mother of Yiddish in Houston, and to thank Susan Gantz, our teacher, who moved to Florida a few we- years ago. We also want to thank Minna Grauer and Moshe Wolfthal for present, preparing our weekly classes, and Michael Moore, Misha Stoneham, and Kevin Taylor for doing Zoom for our classes and our Dritter Seder and for today's p- program. A herzlichen Dank to Minna Grauer and Michael Moore who present, who prepared today's program. If you are interested in learning Yiddish, there is a Yiddish by Nacht class at Brith Shalom in the evening. There is also a Tuesday morning class on Zoom. Please let us know if you are interested. The Houston Yiddish Winkel is especially excited about this wonderful program. דאָס גאַנצע לעבן אויסגעשלאָגן מיט דער וועלט. גאַנצע וועלט האָט גוט געמאַכט. און ער, אוי וויי, געווען אויף צרות. און דווקא דעמאָלט, ווען דער עולם האָט געלאַכט, געקלאַטשט און פֿלעג זיך פֿרייען, האָט ער געקרענקט. דאָס ווייסט נאָר גאָט. בסוד, אַז קיינער זאָל ניט זען. On May 17, 1916, the New York Times published the will of Sholem Rabinowitz, Sholem Aleichem, born 1859, died 1916, who spent his last years in New York. The Times said it was described as a fine example of the traditional ethical will left in all ages by the great men of Israel. Here are the beginning and the end of its 10 paragraphs. Wherever I may die, let me be buried not among the rich and famous, but among plain Jewish people, the workers, the common folk, so that my tombstone may honor the simple graves around me, and the simple graves honor mine even as the plain people honoring their folk writer in his hun- lifetime. My last wish for my successors and my prayer to my children. Take good care of your mother. Beautify her old age. Sweeten her bitter life. Heal her broken heart. Do not weep for me. On the contrary, Remember me with joy, and the main thing, live together in peace. Bear no hatred for each other. Help one another in bad times. Think on occasion of other members of the family. Pity the poor. And when circumstances permit, pay my debts if there be any. Children, bear with honor my higher earned Jewish name, and may God in heaven sustain you ever. Amen. In additional, in addition to detailed instructions to family and friends. In regard to burial arrangements and marking his yahrzeit, Sholem Aleichem told his friends and family to gather, read my will, and also select one of my stories, one of the very merry ones, and recite it in what language is most intelligible to you. Let my name be recalled with laughter, he added, or not at all. אויף מײַן קבֿר און דערנאָך דאָס גאַנצע יאָר און שפּעטער אַלע מאָל צום יאָרצײַט זאָל מײַן איבערגעבליבענער איינציקער זון, ווי אויך מײַנע איידעמס, אויב זיי וועלן וועלן, זאָגן נאָך מיר קדיש. און אויב זיי וועלן קיין חשק ניט האָבן, אָדער די צײַט וועט זיי ניט דערלויבן, אָדער ס'וועט זײַן קעגן זייערע רעליגיעזע איבערצײַגונגען, קענען זיי יוצא זײַן נאָר דערמיט, וואָס זיי וועלן זיך צונויפֿקלויבן אַלע מיט די טעכטער מײַנע און מיט די אייניקלעך און מיט גלאַט גוטע פֿרײַנד און פֿאָרלייענען די דאָזיקע צוואה מײַנע און אויך אויסקלויבן אַ מעשׂה פֿון מײַנע מעשׂהלעך, פֿון די סאַמע פֿריילעכע און פֿאָרלייענען עס אין וואָסער אַ שפּראַך ס'וועט פֿאַר זיי זײַן מער פֿאַרשטענדלעך און לאָז מײַן נאָמען דערמאָנט ווערן פֿון די בעסער מיט אַ געלעכטער, איידער גאָרניט דערמאָנט ווערן. Today we are honoring his wish. מאָטל פּייסי דעם חזנס. אין אַמעריקע. דער אַרײַנפֿאָר אין דער שטאָט ניו־יאָרק איז שרעקלעך. דאָס פֿאָרן אַליין איז נישט אַזוי געוואַלדיק, ווי דאָס איבערזעצן זיך פֿון איין וואַגאָן אינעם אַנדערן. איר האָט זיך נאָר וואָס אַרײַנגעזעצט, אַהאַ, איר פֿליט שוין אין די הייך איבער אַ לאַנגער, שמעלער בריק אויף צו דערהרגעט ווערן. ווערט דאָס אָנגערופֿן בײַ זיי elevator. מיינט איר, אַז איר זענט שוין פֿאַרטיק? האָט צײַט אַ ביסל. איר קריכט אַרויס פֿונעם elevator און איר זעצט זיך איבער אין אַן אַנדערן וואַגאָן און איר לאָזט זיך אַראָפּ דורך טרעפּ ווי אין קעלער אַרײַן און איר לויפֿט אונטער דער ערד מיט אַזאַ אימפּעט, אַז עס שווינדלט אײַך אין די אויגן. דאָס ווערט שוין בײַ זיי אָנגערופֿן subway. פֿאַר וואָס הייסט דאָס elevator און דאָס subway? זאָגט מײַן ברודער אלי', אַז elevator נעמט זיך פֿונעם וואָרט לייטער. און subway זאָגט מען בײַ אונדז אויך, אַז מען טרײַבט אָן אַ פּאָר אָקסן. לאַכט פֿון אים אונדזער חבֿר פּיניע. אָקסן, זאָגט ער, קוים וואָס זיי קריכן און דאָס פֿליט. ענטפֿערט אים אלי', דערויף איז דאָס אַמעריקע. ס'זאָל פֿליען. דאַכט זיך מיר, מיר זענען שוין אויסגעווען אַ וועלט, נאָר אַזאַ ענגשאַפֿט מיט אַזאַ שטופּן זיך און אַזאַ דערשטיקעניש ווי אָט דאָ אין דעם גיהנום האָבן מיר אין ערגעץ נישט געזען. קאָפּ אויף קאָפּ, איינער אַרויס, צוויי אַרײַן, זיצן איז נישטאָ וווּ. דאַרף מען שטיין, פֿאַלט מען אום. מוז מען זיך אָנהאַלטן בײַם רינג. הייסט עס דאָ הענגען אויפֿן strap. העלפֿט גאָט, עס ווערט ריין אַן אָרט, איז פֿאַראַן דערויף אַ סך בעלנים. קוים מיט צרות פֿאַרכאַפּט אַן אָרט. אָט דאָ באַלד נאָך איין station, אַזוי סטאָפּן מיר. רופֿט זיך אָן יונה דער בעקער שוין אויף אַמעריקאַנער לשון. מיר פֿאַרשטייען נישט, וואָס הייסט station און וואָס הייסט סטאָפּן. פֿאַרטײַטשט ער אונדז, אַז station הייסט סטאַנציע און סטאָפּן מיינט אָפּשטעלן זיך, אַרויסקריכן. מיט אַ מאָל האָט מען זיך אָפּגעשטעלט. אונדזער מחותּן יונה דער בעקער האָט געכאַפּט די מחותּנתטע ריוועלע, די בעקערין, און מײַן ברודער אלי' מיט מײַן שוועגערין ברכה, און זיי האָבן זיך געגעבן אַ לאָז צום אַרויסגאַנג. האָט זיך די מאַמע אויפֿגעהויבן. זי האָט געוואָלט זיך געזעגענען מיט זיי. אויך פּיניע האָט זיך אויפֿגעהויבן, געגאַנגען געזעגענען זיך מיט זײַן חבֿר אלי'. נאָר ווער, וואָס, וועמען? דער קאָנדוקטאָר האָט שוין פֿאַרהאַקט די טיר. דער וואַגאָן האָט זיך געגעבן אַ ריס. אונדזער פּיניע, ווי ער איז געשטאַנען פֿאַרטראַכט און צעטומלט, אַזוי האָט אים געגעבן אַ שלײַדער פֿון די פֿיס. ער איז אַוועקגעפֿלויגן אויף דער צווייטער זײַט באַנק און דאָס קאַפּעלישל צו דער טיר. דער גאַנצער וואַגאָן האָט געלאַכט. איך און מײַן חבֿר מענדל האָבן אויך געלאַכט. האָבן מיר געכאַפּט אַ פּסק פֿון דער מאַמען און פֿון פּיניעס ווײַב טײַבל, למאַי מיר לאַכן. אַדרבה, גייט, זײַט אַ בריה און לאַכט נישט. אַלצדינג אויף דער וועלט האָט אַן עק. געקומען אַ סוף צו אונדזער אַרײַנפֿאָר אין ניו-יאָרק. מיר זענען שוין אויף דער גאַס. דאָ הייסט עס street. ווען איך זאָל נישט וויסן, אַז מיר זענען אין אַמעריקע, וואָלט איך זיכער געמיינט, אַז מיר זענען אין בראָד אָדער אין לעמבערג, די אייגענע ייִדן, די אייגענע ווײַבער, די אייגענע באַוואַלדן, דאָס אייגענע מיסט, וואָס דאָרטן נישט מער דער טומל און דער האַרמידער איז דאָ אַ סך גרעסער און דער רעש איז שטאַרקער, הילכיקער, אויך די מויערן זענען גרעסער, אַ סך העכער, זעקס עטאַזשן איז אַ געלעכטער, פֿאַראַן הײַזער פֿון 12 עטאַזשן און פֿון 20 און פֿון 30 און פֿון 40 און נאָך העכער. דערווײַל זענען מיר מיט אונדזערע פּעקלעך אויף דער street. איך און מײַן חבֿר מענדל וואַקן פֿון הינטן שפּעטער פֿון אַלעמען. מיר שטעלן זיך אָפּ כּמעט בײַ יעדן פֿענצטער. אונדז איז געפֿעלן, וואָס די אויפֿשריפֿטן זענען אויף ייִדיש און וואָס עס שטייען אַרויסגעשטעלט אַלע ייִדיש־זאַכן: סידורים, יאַרמלקעס, מזוזות, מצות. אין מיטן דרינען סאַמע אין אָנהייב ווינטער מצות, משמעות, אַ ייִדישע שטאָט. ווער עס האָט נישט געזען די ניו-יאָרקער street, דער האָט גאָר קיין שיינס נישט געזען. וואָס געפֿינט איר נישט אויף דער street? ייִדן האַנדלען, ווײַבער זיצן און שמועסן, קינדער אין די וועגלעך שלאָפֿן, גרעסערע קינדער שפּילן זיך. מען קאָן טויב ווערן פֿון דעם געפּילדער, וואָס די קינדער הייבן אויף אויף דער street, און בכלל איז אַמעריקע אַ לאַנד, וואָס איז באַשאַפֿן געוואָרן פֿון די קינדערס וועגן, און דערפֿאַר האָב איך ליב דאָס לאַנד. אַנו, לאָז עמעצער פּרוּוון אָנרירן אַ קינד מיט אַ פֿינגער. איין מאָל בין איך מיט מענדלען געווען אויף דער street און געשפּילט אין טשעקעס. דאָס איז אַ שפּיל מיט קײַלעכדיקע הילצערנע קנעפּלעך, וואָס מע שיסט מיט זיי. איז אָנגעקומען אין סאַמע רעכטן שפּיל מײַן ברודער עליע, האָט ער מיך נאָך דער אַלטער מאָדע אָנגעכאַפּט בײַם אויער מיט איין האַנט און מיט דער אַנדערער געווען גרייט מיר שענקען אַ פּאָר פֿײַנע פּאַטש. וואַקס אויס אַ יונגאַטש, ווי פֿון אונטער דער ערד. ער לויפֿט צו צו מײַן ברודער און רײַסט מיך אַרויס פֿון זײַנע הענט. דערנאָך פֿאַרקאַטשעט ער די אַרבל און זאָגט עפּעס צו עליען אויף אַמעריקאַנער לשון, נאָר אַזוי ווי מײַן ברודער פֿאַרשטייט נישט קיין עליע, נישט קיין ענגליש, נעמט דער יונגאַטש און טראָגט אים אונטער צוגעמאַכטן קולאַק גלײַך אונטער דער נאָז. קלײַבט זיך באַלד צונויף אַ רעדל מיט מענטשן, און מײַן ברודער פֿאַרענטפֿערט זיך פֿאַר זיי אויף ייִדיש, אַז ער קער מיר אָן אַ ברודער, מעג ער דעריבער מיט מיר לערנען דרך־ארץ. זאָגן אָבער די צונויפֿגעלאָפֿענע, אַז אין אַמעריקע גייען נישט אָן די זאַכן. אַ ברודער, נישט אַ ברודער, שלאָגן אַ קלענערן פֿון זיך טאָר מען נישט. נו, גײט, האָט נישט ליב אַזאַ לאַנד. דאַנקען השם יתברך, איך קען אײַך אָנזאָגן אַ בשׂורה, מיר האָבן שוין אַ דזשאַב. מיר וועלן שוין נישט דאַרפֿן מער אַרומגיין ליידיק. מיר אַרבעטן שוין אין שאַפּ. דאָס הייסט, נישט איך און נישט מײַן חבֿר מענדל. אונדז נעמט מען נישט, מיר זענען נאָך צו יונג. אין שאַפּ גייען אַרבעטן דערווײַל צוויי פֿון אונדזער משפּחה, מײַן ברודער עליע און אונדזער חבֿר פּיניע. ווי אַזוי מע אַרבעט אין שאַפּ, קען איך אײַך אַקוראַט נישט זאָגן, וואָרעם איך ווייס אַליין נישט. מע לאָזט מיך אַהינצו נישט אַרײַן, וואָרעם איך בין נאָך נישט בר־מיצווה. איך ווייס נאָר דאָס, וואָס איך הער פֿון מײַן ברודער עליע און פֿון אונדזער חבֿר פּיניע. אַלע אויף דער נאַכט, אַז זיי קומען אַהיים פֿון שאַפּ, דערציילן זיי אונדז חידושים ונפֿלאות. זיי קומען אַלע מאָל אויסגעמאַטערט און הונגעריק, און מיר זעצן זיך עסן וויעטשערע. דאָ הייסט עס supper. ברכה האָט פֿײַנט אָט דאָס וואָרט, אַזוי ווי אַן ערלעכער ייִד האָט פֿײַנט חזיר. מײַן ברודער עליע און אונדזער חבֿר פּיניע אַרבעטן אין צוויי באַזונדערע שעפּער. איינער איז אַן operator, דאָס הייסט, מחילה, אַ שנײַדער, דער אַנדערער איז אַ presser. אַן operator דאַרף נישט נייען מיט די הענט, ער שטעפּט בײַ דער מאַשין. דאָס דאַרף מען אָבער אויך קענען. עס שטעפּט זיך נישט אַליין. ווי זשע קומט דאָס צו מײַן ברודער עליע, אַז אונדזער טאַטע און אונדזערס טאַטנס טאַטע איז קיין מאָל קיין שנײַדער נישט געווען און אַ מאַשין קיין מאָל אין די אויגן נישט געזען? מיר שטאַמען, זאָגט די מאַמע, פֿון לויטער חזנים, רבנים, שמשים. איז דאָס שלעכט? איז דאָס אָבער אַמעריקע. אין אַמעריקע איז נישטאָ קיין זאַך, וואָס אַ מענטש זאָל נישט קענען. אין אַמעריקע לערנט מען זיך אויס. ווי אַזוי האָט זיך מײַן ברודער עליע אויסגעלערנט שטעפּען? מע האָט אים געגעבן איבערגעבליבענע שטיקלעך, ער זאָל זיי איבערנייען מיט דער מאַשין. איז ער דורכגעגאַנגען עטלעכע מאָל הין און צוריק און איז געוואָרן all right. אויף מאָרגן האָט ער שוין געשטעפּט. מאָלט אײַך, אַז אָך און וויי איז געווען צום שטעפּן. נאָר גוט איז דאָס, למאַי פּיניע האָט דאָס אויך נישט געקענט באַווײַזן, נישט מחמת ער האָט זיך געפֿוילט אַרבעטן, חס וחלילה. איז די צרה, וואָס ער האָט אַ נידעריקע ראיה און טוט אַלצדינג כאַפּנדיק. מע האָט אים אויך אַוועקגעזעצט בײַ דער מאַשין, ווי מײַן ברודער אלי'. מע האָט אים אויך געגעבן איבערגעבליבענע שטיקלעך, ער זאָל זיי איבערגיין הין און צוריק מיט דער מאַשין. האָט זיך געטראָפֿן מיט אים אַן אומגליק, דאָ ווערט דאָס אָנגערופֿן אַן עקסידענט. אונדזער חבֿר פּיניע האָט אין אײַלעניש פֿאַרשטעפּעט דעם פּידזשאַק און האָט צוגעשטעפּט דעם לינקן אַרבל צו דער מאַשין. אַ גליק כאָטש, וואָס נישט די האַנט, וויי, וויי, וואָס מע האָט זיך אָנגעלאַכט פֿון אים. חבֿרה שנײַדערס האָבן אויפֿגעהויבן אַ הוראַ, גרינהאָרן! האָבן זיי אים אַ נאָמען געגעבן. גרינהאָרן איז דער טײַטש אַ גרינער. און אַ גרינער הייסט אַזעלכער, וואָס איז נאָר-וואָס אַראָפּגעקומען פֿון דער היים און ווייסט נישט, ווי אַ טיר עפֿנט זיך. גרינהאָרן איז אַ בזיון, ערגער פֿון אַ גנבֿ. בקיצור, פּיניע האָט, פּיניע וועט שוין נישט זײַן קיין אָפּערייטער. ער גייט אַוועק אין אַן אַנדערע שאַפּ און באַשטעלט זיך דאָרט פֿאַר אַ פּרעסער, אַן אונטערפּרעסער דערווײַל. אַז ער וועט זיך אויסלערנען די אַרבעט, וועט ער גיין העכער און העכער ביז ווי אַהין. ברכה איז נישט צופֿרידן, מײַן מאַמע אויך נישט, טײַבל אויך נישט. איר האָט אַ מאָל געזען, אַז ווײַבער זאָלן זײַן צופֿרידן? זיי באַוויינען אונדז, מאַנצבילן, וואָס מיר דאַרפֿן אַזוי האָרעווען אין אַמעריקע, בכדי צו מאַכן אַ לעבן, אַ קלייניקייט, אַרבעטן אין שאַפּ. אַז 7:30 אין דער פֿרי מוז מען שוין זײַן אויף דער אַרבעט. אַ שעה נעמט צו דאָס פֿאָרן אַהין. עפּעס איבערכאַפּן דאַרף מען, דאַווענען דאַרף מען דאָך אַוודאי. הײַנט רעכנט אויס, ווען מיר דאַרפֿן אויפֿשטיין, און פֿאַרשפּעטיקן טאָר מען נישט, קיין מינוט אַפֿילו, וואָרעם טאָמער פֿאַרשפּעטיקט איר, רעכנט מען אײַך אַראָפּ פֿאַר יעדע 5 מינוט אַ האַלבן טאָג אַרבעט. ווי אַזוי ווייסט מען דאָס, צי איר האָט פֿאַרשפּעטיקט אָדער ניין? דערויף איז דאָס אַמעריקע. אין אַמעריקע האָט יעדע שאַפּ אַזאַ מין זייגער, אַז איר קומט אין שאַפּ, גייט איר צו צום אַלעם ערשטן און טוט אַ קוועטש דעם זייגער. ווערט דאָס אָנגערופֿן אויף זייער לשון punching the clock. Clock איז אַ זייגער און נעמט זיך, זאָגט מײַן ברודער אלי', פֿון גלאָק. אַ גלאָק קלינגט און אַ זייגער, זאָגט ער, קלינגט אויך, אָבער נאָר אַ וואַנט-זייגער. אַ סימן האָט איר, קעשענע-זייגערל קלינגט נישט, הייסט עס, watch. פֿרעג איך בײַ אלי'ן, פֿאַר וואָס עפּעס watch? זאָגט ער, ווי דען זאָל עס הייסן? זאָג איך, וואַטשל. פֿרעגט מיך אלי', פֿאַר וואָס עפּעס וואַטשל? זאָג איך, אַז אַ זייגער איז אַ זייגערל, דאַרף זײַן watch אַ וואַטשל. עלעהיי, זאָג איך, אַ boy איז אַ יונג, איז אַ ייִנגל בויטשיק, און אַ קליין ייִנגעלע אַ בויטשיקל. ווערט אלי' אין כעס און זאָגט מיר, אַז איך האָב זיך אויסגעלערנט פֿון אונדזער חבֿר פּיניע זאָגן אַלצדינג פֿאַרקערט. אַ גליק, וואָס פּיניע איז נישטאָ דערבײַ. פּיניע זאָל זײַן, וואָלטן זיי זיך שוין צעאַמפּערט איבערן וואָרט watch, אַזוי ווי זיי האָבן זיך געאַמפּערט און שיִער נישט צעשלאָגן זיך איבערן וואָרט ברעקפֿיש, אָנבײַסן. דערפֿאַר, זאָגט אלי', איז אַן אָנבײַסן ברעקפֿיש, ווײַל צום אָנבײַסן עסט מען פֿיש אָדער הערינג. זאָגט פּיניע, וויבאַלד אַז הערינג, פֿאַר וואָס זשע זאָגט מען נישט ברעק-הערינג? זאָגט אים אלי', בהמה וואָס דו ביסט. און וואָס איז אַ הערינג, נישט קיין פֿיש? פֿילט זיך פֿעניע, אַז ער איז געשלאָגן, זאָגט ער, ווייסטו וואָס, לאָמיר פֿרעגן בײַ אַן אַמעריקאַנער ייִדן. און מע פֿוילט זיך נישט און מע שטעלט אָפּ אַ געגאָלטן ייִדן אין מיטן גאַס. שבת איז דאָס געוועזן. און מע טוט אים אַ פֿרעג אויף אַ טשיקאַוועס, פֿעטער, איר זענט שוין לאַנג אין אַמעריקע? זאָגט ער, 30 יאָר, וואָס איז דען? זאָגן זיי, מיר ווילן אײַך עפּעס פֿרעגן, גיט אונדז צו פֿאַרשטיין, פֿאַר וואָס זאָגט מען בײַ אײַך אויפֿן אָנבײַסן ברעקפֿיש? קוקט זיי אָן דער ייִד און זאָגט צו זיי, ווער האָט דאָס אײַך געזאָגט, אַז אויפֿן אָנבײַסן זאָגט מען בײַ אונדז ברעקפֿיש? ווי אַזוי זשע דען זאָגט מען? Breakfast, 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 שרײַט זיי אויס דרײַ מאָל דער ייִד גלײַך אין פּנים אַרײַן און איז זיי מכּבֿד מיטן נאָמען גרינע חיות. האָט איר ווען געהערט פֿון דער Hebrew National Wurst Company? דאָרט פֿאַרקויפֿט מען ייִדישע כּשרע קאָלבאַסעס, דאַרע קישקע, געבראָטענע צונגען און גערויכערטע פֿליישן. אויב איר זײַט הונגעריק און האָט, האָט צײַט, הייסט איר אײַך דערלאַנגען הייסע קישקעלעך, נאָר וואָס פֿון דער זאַט, און איר עסט דאָס מיט כריין אָדער מיט זענפֿט, ווי אַזוי איר ווילט. וואָס איך האָב אײַך געוואָלט דערציילן, איז אָט וואָס. דער פּרעזידענט פֿון אונדזער שול איז איינער פֿון די בעלי־בתּים אין דער Hebrew National Wurst Company. האָט די מאַמע דורך דער פּרעזידענטיקע געפּועלט בײַם פּרעזידענט, אַז מע זאָל אַרײַננעמען מײַן ברודער עליע אין דער Hebrew National Wurst Company פֿאַר אַ מענטשן. דאָ הייסט עס אַ salesman, אַ פֿאַרקויפֿער. און נישט נאָר אַ פֿאַרקויפֿער אַליין, נאָר טאַקע אַ waiter אויך. דאָס הייסט, אַז איינער קומט אַרײַן און הייסט זיך דערלאַנגען הייסע קישקעלעך, דאַרף מען זיך נישט שעמען און דערלאַנגען. האָט זיך אַפֿילו מײַן ברודער די ערשטע צײַט געברעקלט. שטייט אַ יונגערמאַן מיט אַ בערדל, פּעסי דעם חזנס אַ זון און יונה דעם בעקערס אַן איידעם, זאָל זײַן אַ משרת? האָט אים אונדזער חבֿר פּיניע אַוועקגעגעבן אַ גאָב. וואָס מיינסטו? האָט אים פּיניע געריבן די ביינער. דו מיינסט, אַז דו ביסט אינעם פֿאַרשאָלטענעם קאַזעריליווקע? דו ביסט אין אַמעריקע, ביסטו. אין אַמעריקע האָבן אַזעלכע פֿײַנע מענטשן ווי דו. למשל, אַ קאַרנעגי, אַ ראָקענפֿעלער, אַ וואַנדערבילט, געפּעדלט מיט גאַזעטן, אַרומגעטראָגן שוועבעלעך. דאָ הייסט עס matches און געפּוצט שטיוול אויף דער street. לייען די געשיכטע פֿון אַ George Washington, פֿון אַן Abraham Lincoln אָדער פֿון אַנדערע גרויסע לײַט, וועסטו זען, אַז פּעסי דעם חזנס זון מעג אָנשטיין פֿאַרקויפֿן קישקעלעך. דאָ האָט אָבער אונדזער חבֿר פּיניע געכאַפּט אַ מיאוסן פּסק פֿון מײַן מאַמע, וואָרום כּל־זמן פּיניע האָט געשאָטן מיט נעמען קאַרנעגי, ראָקענפֿעלער, וואַנדערבילד, האָט איר נישט געאַרט. נאָר אַז ער האָט דערמאָנט דזשאָרדזש וואַשינגטאָן און אַבראַהאַם לינקאָלן אין איינעם מיט מײַן טאַטן פּעסי דעם חזן, האָט דאָס איר פֿאַרדראָסן. זי האָט געזאָגט, אַז זי קען נישט וואַשינגטאָן און ווייס נישט ווער אַבֿרהם לינקאָלן איז געווען. עס קאָן זייער זײַן, אַז דאָס זײַנען געווען גאַנץ לײַטישע מענטשן און גאַנץ שיינע ייִדן. נאָר זי וויל נישט, מע זאָל איר מאַנס נאָמען באַציִען אַהער קיין אַמעריקע. לאָז ער זיך זײַן, זאָגט זי, דאָרטן, אין גן-עדן, אַ גוטער מליץ פֿאַר איר און פֿאַר אײַך און פֿאַר כּל־ישׂראל. מײַן ברודער עליען איז נימאס געוואָרן צו דינען אין דער ייִדישער National Wurst Company. ס'איז נישט פֿאַר אים קיין דזשאָב. פֿאַרגעסט נישט, אַז מײַן ברודער עלי איז פּעסי דעם חזנס אַ זון. ווי פּאַסט דאָס פֿאַר אַזאַ יונגמאַן צו דערלאַנגען קישקעלעך צום טיש? דאָס דערלאַנגען אַליין וואָלט נאָך אפֿשר נישט אויסגעמאַכט, זענען אָבער פֿאַראַן אַלערליי מענטשן. פֿאַראַן מענטשן איידעלע. אַן איידלמאַן, אַ טאַטנס אַ קינד, קומט אַרײַן און הייסט זיך דערלאַנגען אַ פּאָרציע וווּרשטלעך און זעצט זיך אַוועק, עסט אויף די וווּרשטלעך, באַצאָלט און goodbye. פֿאַראַן אָבער אַזעלכער, וואָס איז נישט קיין איידלמאַן. עס מאַכט זיך אַ מאָל אַ גראָבער נפֿש, קאָכט ער אויס דאָס וואַסער, דאָס זענען אים די קישקעלעך נישט גענוג הייס, דאָס פֿעלט אים זענעפֿט. און ער רעדט, ווען אַז ער רעדט, זאָגט ער נישט ווי אַ מענטש, זײַט זשע מוחל, גיט מיר נאָך אַ פּאָרציע, נאָר ער טוט אַ פֿײַף אָדער אַ קנאַק מיט די פֿינגער און אַ הוק, Say, waiter, give me נאָך אַ פּאָרציע. און מײַן ברודער עלי איז נישט געוואוינט געוואָרן, מע זאָל צו אים אַזוי רעדן, ווערט ער אָנגעצונדן. ער ענטפֿערט נישט אַזאַ גראָביאַן, ווערט דער גראָביאַן אין כּעס און שרײַט נאָך העכער, Say, professor, come here! ענטפֿערט אים דעמאָלט עלי, וואָס פֿאַר אַ פּראָפֿעסאָר בין איך אײַך? ווערט יענער נאָך מער אין כּעס און צעשרײַט זיך. דערהערט דער באַלעבאָס, קומט ער צו צו מײַן ברודער און פֿרעגט אים, וואָס איז the matter with you? דאָס הייסט, וואָס טוט זיך עס מיט דיר? ענטפֿערט אים נישט עלי. פֿרעגט אים דער באַלעבאָס, פֿאַר וואָס ענטפֿערסטו נישט, אַז מע פֿרעגט זיך? זאָגט אים עלי, פֿרעגט מיך ווי אַ מענטש, וועל איך אײַך ענטפֿערן. פֿרעגט אים דער באַלעבאָס, וועלכעס הייסט ווי אַ מענטש? ענטפֿערט אים עלי, אַ מענטש רעדט אויף ייִדיש. פֿרעגט אים ווידער דער באָס, און אַז איך רעד אויף ענגליש, בין איך אַ פּיפּערנאָטער? ענטפֿערט אים עלי, עס קאָן זײַן. אויב אַזוי, זאָגט צו אים דער באָס, קריגסטו די סעק. דאָס הייסט, דו קאָנסט מאָרגן זיצן אין דער היים. וואָס אײַער האַרץ גלוסט, דאָס געפֿינט איר אין די papers, אין די גאַזעטן הייסט דאָס. זוכט איר אַ ביזנעס, געפֿינט איר עס אין paper. מיר האָבן געזוכט ביזנעס, דעריבער האָבן מיר גענומען אַרײַנקוקן אין paper אַרײַן טאָג אויף טאָג. און מיר האָבן זיך אָפּגעשטעלט אויף אַזאַ מין advertisement. Cigars, stationery, candy, סאָדע־וואַסער stands, פֿאַרקויפֿן. אַקעגנאיבער אַ school. גאַראַנטירט גוטע ביזנעס. קומט שנעל. אויב איר זענט נאָך אַ גרינער, דאָס הייסט, איר זענט נישט לאַנג אין לאַנד, באַדאַרף מען אײַך פֿאַרטײַטשן. וואָס דאָס מיינט. דאָס איז אַ טישל, וואָס מע פֿאַרקויפֿט דערויף סיגאַרעטלעך, שרײַבגעצײַג און צוקערקעס און סאָדע-וואַסער און אַ בלאַט צײַטונג אויך. דאָס טישל איז אַקעגן אַ סקאָלע, און פֿאַרקויפֿן פֿאַרקויפֿט זיך עס איבער דעם, וואָס אַ מאַן דאַרף זיך גטן מיט אַ ווײַב אָדער איבער אַן אַנדער סיבה אין דער פֿאַמיליע. אויסער ציגארעטן האבן מיר אויך אונזער stand papers צו פארקויפן אידישע גאזעטן און זשורנאלן. קיין גרויסע ביזנעס מאכן מיר נישט פון זיי, דערפאר האט אבער אונזער חבר פיניע וואס צו ליינען. עס ציט אים, זאגט ער, צו די papers. ער האט שטארק חשק אליין עפעס אריינשרייבן אין די papers. ער איז שוין געווען אויף East Broadway, דארט וואו די papers דרוקן זיך, עטליכע מאל. וואס ער האט דארטן געטאן זאגט ער נישט. איך האב מורא אז ער האט געבראכט צו טראגן אהינצו א פאר פון זיינע לידלעך. ווייל אז מען ברענגט דעם פאק פון papers מאכט זיך צו דעם פריער פון אלעמען אונזער חבר פיניע. ער זוכט און נישטערט אין אלע ווינקעלעך, די הענט ציטערן אים אויס, דערנאך כאפט ער זיך אויף און לאזט זיך לויפן אויף East Broadway. פרעגט אים מיין ברודער אליה, וואס האט ער צו טון אויף East Broadway? זאגט אים פיניע אז ער זוכט א ביזנעס. פרעגט אים אליה, מיר טוען דען נישט קיין ביזנעס? ענטפערט אים פיניע, אט דאס הייסט אויך א ביזנעס, א גאנצע משפחה פון זיבן עסערס אויף איין שטיקל stand, אויך מיר א ביזנעס. פרעגט אים אליה, וואסערע זיבן עסערס? רעכנט אים פיניע אויס אויף די פינגער, ער און זיין טייבל איז נישט צוויי, אליה און זיין ברכה איז נישט פיר, די מאמע איז נישט פינף, און ביידע קטנתים איז נישט זיבן. די קטנתים, דאס מיינט ער מיך און מיין חבר מענדל. פארדריסט עס מיין מאמען. זי שטעלט זיך איין פאר מיר און פאר מיין חבר מענדל. זי זאגט אז מיר פארדינען אונזער שטיקל ברויט גאנץ כשר. ווארום פארטאג איידער דער stand ווערט געעפנט, צעטראגן מיר שוין דעם מארגן paper צו די אונזערע customers. דערנאך גייען מיר אין school. יא, מיר גייען שוין אין א school. און אז מיר קומען פון school, העלפן מיר attend ן די ביזנעס. אזוי טאקע מיט דעם לשון זאגט די מאמע. זי רעדט שוין אויך העכער האלב אויפן היגן לשון. א קיך און א הון זאגט זי שוין נישט. זי זאגט שוין א chicken און א kitchen. נאר וואס דען, ביי איר קומט נאך אויס פארקערט, א קיך איז ביי איר א chicken און א הון איז ביי איר א kitchen. איך גיי, זאגט זי, אין chicken אויסצוזאלצן די kitchen. לאכט מען פון איר, לאכט זי אויך. אין אמעריקע איז א מנהג, מען move ט, דאס הייסט מען פעקלט זיך פון איין דירה אין דער אנדערע, פון איין ביזנעס אין דער אנדערע, יעדער איינציגער מוז move ן. move ט ער נישט מיט זיין גוטן ווילן, מאכט מען אים ער זאל move ן. דאס הייסט אז ער צאלט נישט קיין דירה געלט, דא הייסט עס rent, גיט מען אייך אויף אייך און מען ווארפט אייך ארויס. ווערט דאס אנגערופן אז מען האט אייך. אויסגעמופֿט. דעריבער טאָרט איר זיך נישט וווּנדערן, אַז מע טוט אײַך אַ פֿראַגע, ווען מופֿט איר? און אַז מע פֿרעגט אײַך, מוז איר ענטפֿערן. פֿאַר נישט ענטפֿערן האָט מײַן ברודער אליהו געכאַפּט אַ פּסק פֿון אונדזער אַ customer, וואָס גיט אונדז צו לעזן פֿאַר matches, שוועבעלעך. דאָס הייסט, ער באַקומט פֿון אונדזער stand אַלע וואָך אַ באָקסל matches אָן געלט. דאָ גיט מען שוועבעלעך אומזיסט. דער customer, וואָס איך דערצייל אײַך, איז אַ מאָדנער מענטש. ער קומט צו אַלע טאָג אין דער זעלבער שעה און צו דער זעלבער מינוט. ער נעמט דעם מאָרגן paper, טוט אין אים אַ קוק אַרײַן אויף דער ערשטער און אויף דער לעצטער page, כאַפּט אַ קוק אויך אין דער מיט פֿונעם paper און לייגט אים אַוועק צוריק. קויפֿן האָט ער נאָך קיין איינציק מאָל בײַ אונדז נישט געקויפֿט קיין זאַך. אַ חוץ וואָס ער נעמט אַלע וואָך אַ באָקסעלע matches אומזיסט. און אַ חוץ וואָס ער לייענט אַלע טאָג דאָס מאָרגן paper. דאָס האָט מײַן ברודער אליהו מסתּמא פֿאַרדראָסן. איין מאָל אַ חכמה, צוויי מאָל אַ חכמה, אָבער נישט אַלע טאָג. איז זיך מיישבֿ אליהו איין מאָל און טוט אים אַ זאָג: עס קאָסט אַ penny. דער customer טוט זיך זײַנס, דאָס הייסט, ער לייענט די ערשטע און די לעצטע page פֿונעם מאָרגן paper. מײַן ברודער העכערט דאָס קול: עס קאָסט אַ cent. דער customer טוט אַ קוק אין מיטן, לייגט צוריק דעם paper און לייגט אים אַוועק אויפֿן זעלבן אָרט, וווּ ער איז געשטאַנען. אויף דעם אָרט ווערן איבערגעריסן מאָטל פּייסי דעם חזנס מעשׂות פֿון אַמעריקע. מיר מופֿן איז געווען די לעצטע זאַך, די לעצטע שורות, וואָס שלום־עליכם האָט געשריבן עטלעכע טעג פֿאַר זײַן אַוועקגיין פֿון אונדז, שוין ליגנדיק אויף זײַן טויטנבעט. דער אומבאַקאַנטער customer אָן אַ נאָמען בלײַבט אומבאַקאַנט. און די אַלע ווײַטערדיקע בילדער און טיפּן פֿונעם ייִדיש־אַמעריקאַנישן לעבן בלײַבן פֿאַרשלאָסן פֿאַר דער ייִדישער ליטעראַטור. מיר האָפֿן, אַז איר האָט געהאַט פֿאַרגעניגן פֿון אונדזער לייענען פֿון שלום־עליכם. We hope you enjoyed Houston Yiddish Winkel's abridged reading of Sholem Aleichem's story, Pesach der Chazen in America. Beverly Suffian introduced our reading, and our readers today are Henrietta Bell, David Brenner, Barbara Goldstein, Julia Mazow, Michael Moore, Sarah Simon, and Morris Wolfall. Our producer, director, and without his technical expertise, we would not be today, is Michael Moore. And his techies are Misha Storham and Kevin Taylor. PowerPoint presenter, director, translator extraordinaire is our own Minna Grauer. בלײַבט געזונט און שטאַרק. גוט געזאָגט. It was great. Good. And we, Great. and we talked now. My Good. goodness. I יישר didn't know. כּוח. Very I want to say great. it went Good off beautifully, but I kept my mouth shut. You did Thank good, you, very good. everyone. Thank you, thank you, thank you, That was everyone. great. אַ האַרציקן, האַרציקן דאַנק, Mina. So tell anyone if they missed it, they can still get to it. Yes. That's right. It's on YouTube. Will it take some time, Michael? No. Like another day before you have, it's It'll- immediate? It'll be up immediately. Okay. Can you And it see how will many live people? forever. Say goodbye to the viewers. Michael, Oh, That's it. All right. 5 years, 5 years.